वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं भगवते कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरवे सर्वलोकानां विषजे भवरोगिणां निधये सर्वविद्यानां दक्षिणामूर्तये नमः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। सदाशिवसमारम्भां शङ्कराचार्यमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्पराम्। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणम् सूत्रभाष्यकृतो वन्दे भगवन्तौ पुनः पुनः। श्रुतिस्मृतिपुराणानामालयं करुणालयम् नमामि भगवत्पादं शङ्करं लोकशङ्करम्। साक्षात् कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणम् तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। नत्वा श्रीभारतीतीर्थविद्यारण्यमुनीश्वरौ नत्वा नत्वा श्रीभारती तीर्थ विद्यारण्यमुनीश्वरौ श्रीभारतीतीर्थविद्यारण्यमुनीश्वरौ अधीमहे पञ्चदशीं कैवल्यपदसिद्धये धीमहि धीमहि पञ्चदशीं पञ्चदशीं कैवल्यपदसिद्धये कैवल्यपदसिद्धये गतवर्गे प्रथमपञ्चकस्य समाप्तिः भवत्। विवेकपञ्चकम् प्रथमपञ्चकं विवेकपञ्चकं, द्वितीयपञ्चकं दीपपञ्चकम्। अस्य प्रकरणस्य नाम चित्रदीपप्रकरणम्। तथा विवेकप्रकरणे पञ्च अध्यायाः सन्ति, तथा दीपप्रकरणे अपि पञ्च अध्यायाः सन्ति। अतः दीपपञ्च। तत्र प्रथमः अध्यायः
दीपप्रकरणे दीपपञ्चके चित्रदीपप्रकरणम् पञ्चदश्याः षष्ठः अध्यायः चित्रदीपप्रकरणम् पञ्चदशी नाम अस्य ग्रन्थस्य षष्ठः अध्यायः चित्रदीपप्रकरणम् दीपपञ्चकस्य प्रथमप्रकरणं चित्रदीपप्रकरणम् पञ्चदश्याः षष्ठः अध्यायः दीपपञ्चकस्य प्रथमप्रकरणं चित्रदीपप्रकरणम् पञ्चदश्याः सप्तम अध्यायः दीपपञ्चकस्य द्वितीयप्रकरणम् द्वितीयप्रकरणस्य नाम तृप्तिदीपप्रकरणम् तृप्तिदीपप्रकरणम् इति सप्तम अध्यायः पञ्चदश्याः तद्वत् पञ्चदश्याः अष्टमः अध्यायः दीपपञ्चकस्य तृतीयप्रकरणम् तृतीयप्रकरणस्य नाम कूटस्थदीपप्रकरणम् चतुर्थप्रकरणं ध्यानदीपप्रकरणम् पञ्चदश्याः नवमः अध्यायः दीपपञ्चकस्य चतुर्थप्रकरणं तस्य नाम ध्यानदीपप्रकरणम् पञ्चमप्रकरणम् अस्ति नाटकदीपप्रकरणम् पञ्चदश्याः दशमः अध्यायः दीपपञ्चकस्य पञ्चमप्रकरणं तस्य नाम नाटकदीपप्रकरणम् षष्ठः अध्यायः चित्रदीपप्रकरणम् पञ्चदश्याः षष्ठः अध्यायः दीपपञ्चकस्य प्रथमप्रकरणं चित्रदीपप्रकरणम् सप्तम अध्यायः दीपपञ्चकस्य द्वितीयप्रकरणं तृप्तिदीपप्रकरणम् इति कूटस्थदीपप्रकरणं दीपपञ्चकस्य तृतीयप्रकरणं पञ्चदश्याः अष्टमः अध्यायः पञ्चदश्याः नवमः अध्यायः ध्यानदीपप्रकरणं तत् दीपपञ्चकस्य चतुर्थप्रकरणं दीपपञ्चकस्य पञ्चमप्रकरणं नाटकदीपप्रकरणं तत् पञ्चदश्याः दशमः अध्यायः विवेकप्रकरणे दृष्टम् तत्र पञ्चदश्याः प्रथमः अध्यायः तत्त्वविवेकप्रकरणं विवेकप्रकरणे तत्त्वविवेकप्रकरणं प्रथमप्रकरणं द्वितीयप्रकरणं महाभूतविवेकप्रकरणं पञ्चदश्याः द्वितीयः अध्यायः तद्वत् अत्रापि दीपपञ्चके दीपप्रकरणम् अस्मिन् दीपप्रकरणे पञ्च अध्यायाः अतः दीपपञ्चकम् दीपप्रकरणम् अथवा दीपपञ्चकम् इति अस्मिन् षष्ठाध्याये दीपपञ्चकस्य दीपप्रकरणे आत्मदीपदृष्टान्तेन आत्मा दीपदृष्टान्तेन प्रतिपादितः अस्ति Atma is revealed through Deepa Drishtanta, through the example of Deepa, a lamp. अस्मिन् दीपप्रकरणं नाम दीपपञ्चकस्य प्रथमप्रकरणे चित्रदीपप्रकरणे
90 अधिक 200 श्लोकाः सन्ति। अतः एव बृहत् प्रकरणम्। This प्रकरणं has 290 shlokas. Quite a big प्रकरणम्। अस्मिन् प्रकरणे चित्रदीपप्रकरणे चतुष्पाद ब्रह्मणः विचारः क्रियते। अत्र ब्रह्मणः चतस्रः अवस्थाः वर्णिताः सन्ति। ब्रह्मचित्रसदृशः। Brahma is compared to a chitra, a painted canvas, painted canvas. संजित चित्रपट दृष्टान्तेन ब्रह्मणः चतुष्पात्रं प्रतिपादितम् अस्ति। ब्रह्म चित्रसदृशः। Brahma is compared to a painted canvas. Through the painted canvas Drishtanta example, Brahma, which has 4 quarters, that is revealed. माण्डूक्य उपनिषदि चतुष्पाद ब्रह्मणः प्रतिपादनं भवति। तद्वत् चतुष्पाद ब्रह्मणः 4 पादाः सन्ति। 4 पादाः यस्य तद्ब्रह्म चतुष्पाद ब्रह्म इत्युक्ते चतुर्भागयुक्तं। ब्रह्मणः माण्डूक्ये ब्रह्मणः 4 पादाः स्तः। 4 quarters. Brahma has got 4 quarters. प्रथमपादः वैश्वानरः, द्वितीयपादः तैजसः, तृतीयपादः प्राज्ञः, चतुर्थपादः तुरीयावस्था। वैश्वानरः, तैजसः, प्राज्ञः, तुरीयम् इति चतुष्पात्रं ब्रह्मणः। ब्रह्म चतुर्भागयुक्तं, 4 quartered। वैश्वानरः इत्युक्ते स्थूलप्रपञ्चस्य अभिमानी, स्थूलप्रपञ्चाभिमानी वैश्वानरः। सूक्ष्मप्रपञ्चाभिमानी तैजसः। कारणप्रपञ्चाभिमानी प्राज्ञः। तुरीयमित्युक्ते शुद्धचैतन्यम् इति चतुष्पात्रं माण्डूक्ये ब्रह्मणः चतुष्पात्रं प्रतिपादितम् अस्ति। तत्र माण्डूक्ये ओङ्कारः उक्तमस्ति। तत्र ओङ्कारस्यापि चतुष्पात्रम्। तत्र ओङ्कारस्य 4 पादाः सन्ति। कथम्? अकारः, उकारः, मकारः ओम् इति उच्चार्य अकारात् अनन्तरं मौनम् अस्ति, अमात्रः अस्ति। अमात्रः अकारः, उकारः, मकारः, अमात्रः सैलेन्स्, मौनम् इति ओङ्कारस्य 4 यथा पादाः सन्ति। ओङ्कारः ब्रह्मणः वाचकः, ब्रह्मप्रतीकः, ब्रह्म वाच्यं भवति। ओङ्कारः ब्रह्मणः वाचकः। ओङ्कार Om is heavily loaded with
Brahma Pratika, Shabda Brahma, is a sound symbol for Brahma. As Omkara has got 4 quarters, so too Brahma has got 4 quarters. Pratama Pada, first quarter, which is represented by Stula, Prapancha Abhimani, Vaishvanara, Atava Virat, and called by any name. One is especially, other one is Samashti. That is indicated or referred to by Omkara, the Omkara. Stula Prapancha Abhimani, which is Brahmanaha Dvitiya Padaha Taijasaha, is the Omkara represented. There is silence after We Om. didn't hear in between. Om Iti. Do you hear me, all of you? Oh, now. Now it is before And this before, gap was there. We could not hear you. since all long, the beginning. No. Now only. That's it. Now, in between, Now just it's okay. now Okay. it's audible. Samatra. Om. There is a pause. Mauna. Matra. That Chaturtham. Buddha Chaitanyam Turiya Avastha. Aha Omkaraha Brahma Pratikaha Brahma Vachya. Om is Brahma Pratikaha Brahma Vachakaha. Brahmanaha Vachakaha. Brahma is Vachyam. That is what is indicated by Omkara. Atmanaha Chaturaha Padan Omkarasya Matra Vigisaha Yojayati Upanishad. Pandukya Upanishad. Atra Asmin Prakarane Chitra Prakane Chitrapata Drishtanta Vara Chitrapata Drishtante Acharya Vidyaranya Munihi Etan Eva Chaturaha Padan Ramashaha Dhauta Ghattita Lanchita Ranjita iti namna spashtikaroti. Dhauta Ghattita Lanchita Ranjita iti namna चतुरः पादान् आचार्यः अत्र स्पष्टरूपेण दृष्टान्तद्वारा कथयति. चित्रपट दृष्टान्तद्वारा. चित्र दीप इत्युक्ते प्रकाशकः. दीपः चित्रसदृश ब्रह्म प्रकाश प्रकरणम्. चित्रसदृश ब्रह्म प्रकाश प्रकरणम्. चित्रदीप प्रकरणम्. दीपः इत्युक्ते प्रकाशः. चित्रपट दृष्टान्तद्वारा ब्रह्मणः चतुष्पादम् आचार्यः सम्यक् स्पष्टीकरोति. अन्यः विषयः अपि अस्ति. यदा स्थूलशरीर अभिमानी वैश्वानरः तद्वत् तैजसः प्राज्ञः एते इत्युक्ते प्रथमपादत्रयं सगुणं भवति. चतुर्थपादः शुद्धचैतन्यं निर्गुणं तदेव सत्यं. सगुणं मिथ्या. सगुणं मिथ्या. चतुर्थपादः तुर्या अवस्था. प्रथमपादः ब्रह्मणः प्रथमपादः वैश्वानरः इति उक्तं. स्थूल प्रपञ्च अभिमानी इत्युक्ते जागृत अवस्था.
द्वितीयपादः स्वप्नावस्था, तृतीयपादः सुषुप्त्यवस्था, चतुर्थः पादः इत्युक्ते तुरीयावस्था, शुद्धचैतन्यम् एव निर्गुणं ब्रह्मचैतन्यं सत्यम्। यत् चैतन्यं सर्वासु अवस्थासु विद्यते तस्य पृथक् अवस्था नास्ति। सर्वासु अवस्थासु विद्यते तत् ब्रह्म सत्यं निर्गुणम्। यथा माण्डूक्ये ब्रह्मणः चतुष्पात्वम् उच्यते तद्वत् अत्रापि आचार्यः विद्यारण्यमुनिः चित्रपटदृष्टान्तद्वारा धौत घटित लाञ्छित रञ्जित इति नाम्ना चतुष्पात्वं स्पष्टीकरोति। चतुष्टयम् एतदेव चतुष्टयम् इति। इदानीं प्रथमश्लोकं पठित्वा तत्र प्रार्थना अपि अस्ति। टीकाकारः प्रार्थनामपि करोति, तदपि पठामः। फस्ट् श्लोकः, प्रथमश्लोकः। यथा चित्रपटे दृष्टम् अवस्थानां चतुष्टयम् यथा यथा चित्रपटे दृष्टम् दृष्टमवस्थानां अवस्थानां चतुष्टयम् परमात्मनि विज्ञेयम् तथावस्था चतुष्टयम्। परमात्मनि विज्ञेयं विज्ञेयं यथावस्था तथावस्था चतुष्टयम्। चतुष्टयम्। चित्रदीपप्रकरणस्य प्रथमः श्लोकः एषः। अत्र चित्रपटदृष्टान्तं दृष्टान्तेन कूटस्थ जगत् जीव ईश्वर कूटस्थानां इति स्पष्टीकरोति। यथा चित्रपटे, चित्रपटः, पट इत्युक्ते वस्त्रं, क्लात्, चित्र पेण्टेड् क्लात्। यथा चित्रपटे अवस्थानां चतुष्टयं दृष्टं भवति तथा परमात्मनि अपि अवस्था चतुष्टयं विज्ञेयम्। यथा चित्रपटे अवस्थानां चतुष्टयं दृष्टं भवति तथा एव परमात्मनि अपि विज्ञेयम्। तथा अवस्था चतुष्टयं परमात्मनि अपि। चित्रपटः, पटः इत्युक्ते क्लात्, चित्र इति पेण्टेड्। परमात्मविचारः, ब्रह्मविचारः, सद्विचारः चित्रपटेन तुलनां कृत्वा विधीयते। चित्रपट Paramatma Vichara is done through, or Paramatma Vichara is compared to a canvas, a painted canvas. As before the cloth reaches the final stage, on the cloth there is going to be a beautiful painting. They will not take the cloth and paint immediately. It has to undergo 4 stages. A cloth has to undergo, a painter they take the cloth, and the cloth has to undergo 4 stages. After that only the painter starts painting. Then only the painting also will stick to the cloth and paint. The chitram also will be intact. That is the procedure. That's what the cloth has to undergo. 4 stages.
चित्रपटः यथा चित्रपटः अन्तिम अवस्था रीच पेंटेड स्टेज अन्तिम अवस्थां प्राप्तुं चतस्रः अवस्थाः गच्छति तथा एव आत्मनः अपि विचित्रप्रपञ्चं विश्वं यद् दृश्यते विचित्रजगत् प्राप्तुं चतस्रः अवस्थाः परमात्मनः अपि सन्ति। ब्यूटिफुल एग्जाम्पल जगत् यत् जगत् दृश्यते the jagat doesn't come to existence just like that. It has to undergo 4 stages. It is presented as that Paramatma, as the cloth undergoes 4 stages, so too Paramatma also has to undergo 4 stages to become this beautiful, this Vichitra Jagat, as it were Paramatma has to undergo here 4 stages. Not really, as it were. चित्रपटे अस्ति अवस्थानां चतुष्टयम् चतुष्टयम् दृष्टं चित्रपटे परमात्मने अपि अवस्था चतुष्टयं इति विज्ञेयम्। यदा चित्रकारः चित्रं रचयति तदा तस्य चतस्रः क्रमिकाः अवस्थाः सन्ति। ते के धौतः प्रथम अवस्था धौतः इति युक्ते धौतः प्योर canvas, the pure cloth. The cloth, the painter is going to paint a picture, a beautiful picture. Dhautaha, just a pure canvas. Ghattitaha. Ghattitaha is that cloth should not be loose, should not be wavering, therefore it is starched. It is stiffened. Ghattitaha pataha. यः पटः भवतः पूर्वम् इदानीं घट्टितः भवति सेकेंड स्टेज द्वितीयावस्था प्रथमावस्था धौतः द्वितीयावस्था घट्टितः तृतीयावस्था लाञ्छितः the cloth is outlined where the painting would be done. An outline is required. It's not all over. The outline. Lanchitaha. Antima avastha ranjitaha. Ranjitaha pataha. Dhautaha pataha. Gattitaha pataha. Lanchitaha pataha. Ranjitaha pataha. Iti pata चतुष्टयम् चित्र अवस्थानां चतुष्टयं दृष्टं चित्रपटे. 4 avasthas, 4 stages are seen in the painted canvas. You see the painted canvas, but it has to undergo these 4 stages. That stages the Acharya is going to tell in the second shloka, the first shloka. Chitrapate अवस्थानां चतुष्टयं यथा दृष्टं तदेव परमात्मनि अपि दृष्टान्त. First we need to understand, then dharshtant. यथा चित्रपटे तथा परमात्मनि. First चित्रपटे Acharya explains that in the second shloka. First shloka says the परमात्मनि याः अवस्थाः दृष्टाः चतुष्टयं तत् दृष्टान्तद्वारा अहं विवरणं करोमि इति विद्यारण्यमुनिः आरभ्य किं करोति प्रतिजानीते.
he declares, I'm going to explain Paramatma, which alone has become this Jagat, by passing through 4 stages, like the Chitrapata. If you understand Chitrapata Drishtanta, then you will understand how this Paramatma, as it were, undergoes the stages to become this Jagat. And all the, finally, Acharya will say, Chitrapate, even though it is done 4 stages and beautiful painting is done, the whole painting has its adhara in the cloth, the pure white cloth. Even though painting is done, the cloth remains as cloth only. That cloth holds the mountain. You see the painting. The cloth holds the river, holds the ocean. It holds the entire picture. But these are all Vidya. Cloth is Satyam. Tadvat Paramatmani. Tadvat Paramatma also. This is what is going to be the development. So the Drishtanta, the beautiful Drishtanta of this, Acharya going to explain. And a lot of topics will come up during this discussion. So that's a long chapter. Tikakara. Pratnam Krita Tikakareణ तस्य प्रथमस्य आरम्भः कृतः श्रीगणेशाय नमः शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये यस्य स्मरणमात्रेण विघ्नाधूरं नयान्तिः वन्देऽहं दन्तिवक्त्रं तम् अच्युतार्थप्रदायकम् नत्वा शिवारती तीर्थविद्यारण्यमुनीश्वरो क्रियते चित्रदीपस्य व्याख्या तात्पर्यबोधिनी कृतं गणेशवन्दनं कृत्वा यस्य स्मरणमात्रेण तस्य गणेशस्य गणपतेः स्मरणमात्रेण विघ्नाः दूरं गच्छन्ति विघ्नाः दूरं प्रयान्ति हि निश्चयेन दूरं गच्छन्ति अहं तं दन्तिवक्त्रं वक्रतुण्डं वक्रः तुण्डः यस्य सः दन्तिः वक्रं यस्य सः कः दन्तिवक्रम् अथवा वक्रतुण्डः तम् अहं मामि सः वाञ्छितार्थप्रदायकः इच्छावस्तु प्रदायकः गणेशः तं प्रदायकं वाञ्छितार्थप्रदायकं नमामि स्मरणमात्रेण स्मरणमात्रेण अहं वन्दे स्मरणमात्रेण यथा स्मरणमात्रेण विघ्नाः दूरं प्रयान्ति यस्य स्मरणमात्रेण तं गणपतिम् अहं वन्दे नमस्कुरोमि इति नमस्कारानन्तरं भारतीतीर्थविद्यारण्यमुनीश्वरौ गत्वा नमस्कारं कृत्वा टीकाकारः चित्रदीपस्य व्याख्या तात्पर्यबोधिनी क्रियते चिकीर्षितस्य कर्तुम् इच्छा चिकीर्षितस्य ग्रन्थस्य कर्तुम् इच्छा चिकीर्षा च इति धातोः प्रत्ययं योजयित्वा चिकीर्षितस्य that which is desired to be done कः ग्रन्थः कर्मणि चिकीर्षितस्य प्रत्यय चिकीर्षितः ग्रन्थः grantha is desired to be done by the Acharya, the Tikakara. चिकीर्षितस्य ग्रन्थस्य निष्प्रत्यूह परिपूरणाय परमात्मनि इति पदेन इष्टदेवता तत्व अनुसंधान लक्षणं मंगल आचरण अस्य ग्रन्थस्य वेदांत प्रकरणत्वात् तदीयैः एव विषयादिभिः
तद्वत्ता सिद्धिं मनसि निधाय अध्यारोपपवादाभ्यां निष्प्रपञ्चं प्रपञ्चते इति न्यायमनुसृत्य परमात्मनि अन्य आरोपितस्य जगतः सति प्रकारं सदृष्टान्तं प्रति जानीते। कः विद्यार्णमुनि चिकीर्षितस्य ग्रन्थः चिकीर्षितः केन विद्यार्णमुनिना सः सदृष्टान्तं दृष्टान्तेन सह प्रतिजानीते जगतः स्थिति प्रकारम्। Acharya Vidyarnamani declares in the beginning that the Paramatmani Anyaropita Jagataha, Jagat which is Aropita on the Paramatma. That Sadrishtantam Acharya Pratijanite declares that is going to explain that is going to be explained. And Paramatmani iti padena. Paramatma, the word as used in the first second line. Iti padena ishta devata sattva anusandhana lakshanam, meditating on, contemplating on the ishta devata, Paramatma. The word itself is Mangala Shabda. The word itself is Mangalacharanam. So Mangalam Acharan, Granthasya, Vedanta Prakaran, Grantha which is Vedanta Prakaranam. Therefore, a Vedanta Grantha which will have Vishaya Adhigari Vishaya Sambandha Prayojanam. This also being a Vedanta Grantha, therefore, Tadvatta Siddhihi. This also should be considered to be having the Anubandha Chatushtayam, Vedanta Prakaranatvat, because this also being a Vedanta Prakaranam, therefore, a Vedanta as a Vedanta Prakaranam will have Anubandha Chatushtayam. This also has got the Anubandha Chatushtayam. This line is similar to what we have seen in Vedanta Sara. Tadvatta means as it is in the Vedanta, any Vedanta Prakanam, so too here also, this being a Vedanta Prakaranatva, they say Anubandha Chatushtayam, Vishayadibihi, Adipadat, Adhikari, Sambandha, Prayojanam, that also. Vishaya is Vedanta, subject matter is Vedanta. Adhikari, then Sambandha, Prayojanam. Other three factors also, being a Vedanta Prakaranam, it is also the same to be considered here also. Iti manasi nidaya, Adhyaropapavada, that is a prakriya. That is a prakriya Acharya is going to adopt here. Adhyaropapavadabhyam Nishprapancham Prapanchate. Nishprapancham Prapanchate. Adhyaropapavada by the prakriya, the Acharya is going to present this Brahma Satyam Jagat Mithya. Brahma Satyam Jagat Mithya. Therefore, Mangalacharan Krutva. Mangalacharan Kimartam Kriyate Paramatmani iti Mangala Sochaka Shabdena Ishpratyuga Paripuranaya. In order to ward off all the obstacles which may come in the way. Nishpratyuga Paripurna. Nishpratyuga is Nishpratyuga. Pratyugaha ityukte Vignaha. Nishpratyuha Nirgataha Pratyuhaha Vignaha Yasmat Nishpratyugaha ityukte Vignaragitaha Paripurnaya.
परिपूर्णतया विघ्न भाव तदर्थं मंगला निष्प्रत्युह परिपूर्णाय गणेशाय नमः। गणेश नमस्कारं सारी परमात्मा इति पदेन इष्टदेवता नमस्कारम् इष्टदेवता अनुसंधान लक्षणं मंगलम् आचरन् विद्यारण्यमुनिः अस्य ग्रन्थस्य अस्य वेदान्तप्रकरणस्य रचनां कृतवान्। Being Vedanta Prakana Grantha, all the Anubandha Chatushtaya's also understood Manasididaya and Adhyaropapavadapya, that is the third point. Nishprapancham Prapanchate Iti Nyaya Manusutya Paramatmani Aropitasya Jagataha Aropita. So Paramatma is Adhishtanam, Aropita is Jagat, Adhishtanam Satyam, Tat is Vidya. So Jagat is just a semblance, yeah, like a Raju Sarpa. Like Sarpa is Aropita on the Raju. Raju is Satyam, Sarpa is Nitya, not real. That Sadrishtantam. Here Chitra Deepa is Drishtantam, therefore Drishtantena Saha Acharya Praticharite. Acharya Bukla, that is going to 9%. It takes a pratignya. Yatha iti introductory shloka. चित्रपटे यथा भक्ष्यमानानाम् अवस्थानां चतुष्टयम्. As in the cloth, the four avasthas are seen. What are the four avasthas? Dautaha, Ghattitaha, Lanchitaha, Ranchitaha iti. Yatha Bhakshyamana, that is going to be told. Second shloka. Ta avasthanam chatushtayam asti, tatha eva paramatmani api. Bhakshyamana, that also going to be told. First is Brahma, then Sukshma Prapancha, Stula Prapancha. So that in the order. Like the Vaishvanara, Stula Prapancha, Vimani, Kuntayasa Prajnaha. So it is actually from the reverse. It is Prajna, Turiyam, is Brahma Chaitanyam, Ava Paramatma, then Prajnaha, Karana Prapancha, then from Karana Prapancha, the Sukshma Prapancha comes to existence, and from Sukshma Prapancha to this Stula Prapancha, that is this Vaishvanara or Virat. So Virat is this Jagat. So from Paramatma out in four stages, this Jagat comes to existence as Virat. That is the Dashtanta. So the Chitrapada Dashtanta Acharya going to explain. द्वितीय श्लोकः प्रथमश्लोके दृष्टान्तं चित्रपटे अवस्थानां चतुष्टयं दृष्टम्. अत्र प्रश्नः भवति किं तत् चतुष्टयं चित्रपटे तदुक्तम् अस्ति तृतीय श्लोके. यथा धौतो गट्टितश्च लाञ्छितो रञ्जितः पटः. यथा धौतो घटितश्च घटितश्च लाञ्छितो रञ्जितः पटः. इदन्तर्यामी सूत्रात्मा विराच्छात्मा तथैर्यथे. चिदन्तर्यामी सूत्रात्मा विराट्चात्मा तथैर्यथे. धौतः घट्टितः लाञ्छितः रञ्जितः भवति तथा चित् अंतर्यामी सूत्रात्मा विराट् आत्मा ईर्यते. यथा पटः धौतः इति प्रथमावस्थायां ईर्यते, द्वितीयावस्थायां पटः घटितः इति,
एकः पटः एव दौतः घट्टितः लाञ्छितः रञ्जितः इति यथा ईर्यते तथा एव आत्मा चित् अन्तर्यामी सूत्रात्मा विराट् इति ईर्यते कथ्यते ईर्यते कथ्यते. The discussion starts from here. Going to be दृष्टान्त विवरणम्. अस्मात् श्लोकात् आरभ्य सप्तदशतमश्लोकपर्यन्तं दृष्टान्तस्य विवरणं कृतम् आचार्येण. Muni, he presents only the drishtanta, the chitra explains. 17 shlokas. 17 shlokas he takes to explain the drishtanta. Then only darshtanta starts. Pratama avastha patasya pratama avastha ka प्रथमावस्थायां पटस्य प्रथमावस्था दौतः पटः दौतः पटः इत्युक्ते यः पटः अस्ति सः निर्दोषः दोषरहितः नो स्टेन्स प्रक्षालितः शुक्लवर्णः पटः plain cloth, the cloth which is plain, free from dust, free from any defects, no tear, no wear, very clean, pure, white cloth, washed cloth. Tatra kimapi na likitam asti. Pure, clean, white, like white screen, the cinema where the scenes, the frames are projected. Pure white cloth. Should not be any brownish or yellowish, pure white. That's like Pakshalitaha. Shuklavarnaha Pataha. Pratamavastha. There's a connection also. The Dashtanta, Shuklaha, Prakshalitaha, Dosharagitaha, Pataha means Brahma Chaitanyam. It is for Pratamavastha. Chit Chaitanyam. Acharya is going to compare all those with later. Dvitiyavastha is Ghattitaha Pataha. That is, the pata has to be made. But the pata has to be starched, stiffened. The kanji powder, just annarasena pate lepanam kriyate. Lepanat purvam vastram katam bhavati. Lepanat purvam vastrasya patasya gatititvam nasti. Ataha pishta rase, annarase निमज्जितं भवति तेन किं भवति पटस्य दृढत्वं जायते पटः दृढः भवति गट्टितः भवति पटः when it is not starched stiffened by dipping in the starch then it will be loose, cannot draw a picture on it. So therefore it has to be stiffened. Therefore, dipping it in starch, it is made stiffened. Then it has to be fixed on the frame where you are going to paint. Chitra lekanaya yat tat vastram anantram kim kartavyam tatra vastrasya kim kartavyam palake kashta panjare स्थापयित्वा अनन्तरमेव चित्रलेखनं चित्ररचना कर्तव्या. So the cloth is first starched and it is made stiffened and it is after that placed on the frame. Keeping it on a frame, then painting can be done.
Before the painting also, another avastha is there. Lanchitaha avastha. Lanchitaha is outline. You have to give first outline, has to be marked. Within that alone, the chitra has to be drawn. The paint has to be drawn. So, Lanchitaha chitranam यथा अस्माभिः दृश्यते चित्रेषु भाग्यरेखाः सन्ति outlines तद्वत् अत्रापि लेखन्या रेखाचित्रं चित्रकारः रचयति लाञ्छितः पटः इदानीं लाञ्छितः पटः अभवत् पूर्वं घटितः इदानीं लाञ्छितः an outlined cloth चतुर्थ अवस्था रञ्जितः चतुर्थ अवस्था is where the चित्रकारः रञ्जयति विविधाः वर्णाः चित्रकारः तस्मिन् रेखाचित्रे पूरयन्ति तत्र चित्रे द्रष्टुं शक्यते मनुष्यः पशु इत्यादि भिन्नानि वस्तूनि तत्र दृश्यते within the outline the rekha is the outline within the outline you can see different pictures of mountains oceans manushya pashu vriksha etc all these things are a beautiful scene a natural scene or whatever it is drawn it is painted by the चित्रकारः चित्रं रचयति तेन पटः चित्रपटः सिद्धः भवति चित्र is paint is done prepared painting is done so therefore the painting has to go to paint these four stages as the pata has to undergo तथा आत्मनः अपि चतस्रः अवस्थाः सन्ति आचार्यः वर्णयति ताः अवस्थाः के चित् इत्युक्ते कूटस्थचैतन्यं ब्रह्मचैतन्यं यथा दौतः पटः शुद्धः भवति तत्र द्राष्टान्ते आत्मा ब्रह्म आत्मा निर्गुणः भवति निराकारः विकाररहितः आत्मा तदेव आधारः यथा दौतः पटः चित्रस्य आधारः तद्वत् जगतः आधारः आत्मा ब्रह्मचैतन्यं सः निर्गुणः विकाररहितः निराकारः प्रथमावस्था चित् द्वितीय अवस्था अंतर्यामी दृष्टान्ते घटित अवस्था दृष्टान्ते अंतर्यामी यथा अन्नरसेन लेपितः पटः घटितः भवति चित्रस्य आधारः भवति तथा परमात्मा अपि अंतर्यामी मायया युक्तः परमात्मा जगतः बीजं भवति सः परमात्मा अंतर्यामी इति उच्यते अंतर्यामी सेकेंड स्टेज the drishtanta it is pata is tortured and the dashtanta is maya yuktah brahma paramatma is antaryami that is going to be the cause for the bija of this jagat antaryami then sutratma अथवा हिरण्यगर्भः यथा लाञ्छितः पटे सूक्ष्मरेखाः सन्ति तद्वत् परमात्मा यदा समष्टि सूक्ष्म प्रपञ्चेन युक्तः भवति सः सूत्रात्मा इति ज्ञायते जगद्बीजरूपेण भवति सूत्रात्मा थर्ड स्टेज that is सूक्ष्म अवस्था सूक्ष्म शरीर अभिमानी
हिरण्यगर्भः अथवा सूत्रात्मा. The चतुर्थ अवस्था is the दृष्टान्त पटः रञ्जितः पटः भवति. दृष्टान्त परमात्मा स्थूल जगतः रूपेण प्रकटीभवति. तस्य विराट् इति नाम. विराट् जगत् विराट्. यथा रञ्जितः पटे चित्रं दृश्यते, मनुष्य पशु अश्वादि चित्रं दृश्यते, तथा परमात्मा स्थूल जगत् रूपेण परमात्मा प्रकटीभवति. तस्य एव विराट् इति उच्यते. विराट् स्थूल शरीर अभिमानी विराट्. अस्मिन् जगति एव विविधाः आकृतयः दृश्यन्ते. तस्य आधारभूतः कः? परमात्मा. यथा चित्रस्य आधारभूतः पटः, तद्वत् दाष्टान्ते अपि जगतः आधारः, यः जगत् अस्माभिः दृश्यते अनुभूयते, तस्य आधारः परमात्मा. अतः परमात्मा सत्यं, सत्यः. जगत् मिथ्या. जगत् इस् मिथ्या. मिथ्या जगतः आधारभूतः परमात्मा. यथा रञ्जितः, यथा चित्रस्य आधारः पटः, यथा सर्वासु अवस्थासु पटः विद्यते. प्रथमावस्थायां पटः विद्यते, द्वौतः पटः, द्वितीयावस्थायामपि पटः, तृतीयावस्थायाम् अन्ते अपि पटः एव अस्ति. तद्वत् आत्मा एव अस्ति सर्वासु अवस्थासु. अतः आत्मा सत्यः, जगत् मिथ्या. अन्ते जगत् मध्ये सूत्रात्मा हिरण्यगर्भः अथवा अंतर्यामी तदपि मिथ्या एव. मिथ्या मिथ्या एव. उपाधि सहित ब्रह्म, उपाधि मिथ्या, ब्रह्म एव सत्यम्. उपाधि सहित ब्रह्मणः आत्मनः एव अंतर्यामी सूत्रात्मा इति विराट् इति नाम. आत्मा एव अस्ति. अतः अध्यारोप अपवादाभ्याम् आत्मा एव अस्ति इति अध्यारोप अपवाद न्यायेन यथा प्रपञ्चते तदेव आचार्यः दृष्टान्तद्वारा, चित्रपटदृष्टान्तद्वारा स्पष्टीकरोति. Dautah, which is a clean white cloth, that stands for Chit, Shuddha Chaitanya. Ghattitaha Pataha stands for Maya Yuktaha Ishvaraha Antaryami. Lanchitaha Gataha stands for Sutratma, that is Sukshma Prapancha Abhimani Sutratma. Ranjitaha stands for Virat, Sola Prapancha. So, therefore, Brahma undergoes as though these four stages to become this Jagat. That is the Drishtanta. So, Drishtanta Vadanam is going to be continued. Because the Drishtantas conveys so many things, beautiful things. Many things are common, but Drishtanta is Drishtanta. About Drishtanta, we will discuss in the next class. Every Drishtanta has got some limitations. It should not be overstretched. Therefore, there is no exact or parallel Drishtanta, not possible. The Drishtanta has got limitations. So let it be. And this Tika to the second shloka. Kim tad iti akankszayam drishtanta tashtanta
क्रान्तिकयोः उभयोः अपि अवस्थाचतुष्टयं क्रमेण उद्दिशति. दृष्टान्त बोथ उभयोः चतुष्टयम् अवस्थाचतुष्टयम् आचार्यः क्रमेण उद्दिशति. presents यथा इति धौतः घटितः लाञ्छितः रञ्जितः इति एवं प्रकाराः चतस्रः अवस्थाः यथा सन्ति, 4 अवस्थास् as it is there for the cloth, तथा एव चित्रपटे उपलभ्यन्ते. तथा चित्रपटे उपलभ्यन्ते चतस्र अवस्थाः तथा एव परमात्मनि अपि उपलभ्यन्ते. केते काः ताः चित् अन्तर्यामि सूत्रात्मा विराट् इति अवस्था चतुष्टयं बोद्धव्यं to be understood. 4 avasthas in Paramatma also. The ayam arthaha. Then the third shloka which you will see. Om Purnamadah Purnamidham Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om. Dhanyavad. ಧನ್ಯವಾದ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. Even ಧನ್ಯವಾದ ಶರಣ್ಜಿ. Yes. the difference between chitta and antaryami. Chit and Antaryami. Chit is Chaitanyam, Shuddha Chaitanyam. Antaryami is a name given to the Shuddha Chaitanyam from the standpoint of the Upadhi. What Upadhi? Karana Sharira Upadhi. So it is Karana Sharira Abhimani Atma Antaryami. Stula Sharira Abhimani Atma is Sutratma. Sorry, Sukshma Sharira Abhimani is Sutratma. Stula Sharira Abhimani is Ra. So Samashti Sukshma Sharira Abhimani is Antaryami. Samashti Sukshma Sharira Abhimani is Sutratma. Samashti Stula Sharira Abhimani is Virat. That is Vyashti. That's Samashti. Meta. In Vyashti the same as we saw in Vedanta Sar. If it is Karna Sharira, Vyashti Karna Sharira Abhimani is Prajnaha. Vyashti Sukma Sharira Abhimani Tejasa. Then Vyashti Sthula Sharira Abhimani is Vaishvanara. So Vaishvanara corresponds to Virat. Tejasa corresponds to Sutratma. Hiranyagarbha is, therefore Ishvara is Sarvajnaha, Sarvashaktiman, Sarvajnaha iti. Then Prajnaha within Vyashti corresponds to Antaryami, the level of Samashti. Then what is Brahma Chaitanyam? That is Chitta. That's how it is. All these are imposed, superimposed on Brahma. Then they're going to be removed one after the other, as we find the Upanishad also. So then these will be Vyara Papavadapyam. These are Nitya and Vakisars only. Satyam Brahma, Satya Atma, Jiva Brahma, Aikyam. That is what is going to be centered. So antaryami is like Maya, we can say. Samashti. Maya, the word is not used. Maya is Avyaktam or Vyaktam. Vyakta Maya, Maya Sagita Brahma, when we say, then it is Sutratma, then the Stula, it becomes Virat. So, therefore it is, at the Karana Avastha is that it is not come to manifestation. So, Avyakta Maya, we can say, becomes Vyakta in Sukshma Bhutas, that is Vyakta.
So you can say Maya. You can give the name Maya to all are Maya only. Then. Upadhi Sagita is Maya. The Karana Sharira means Avidya Maya we are telling. Yes, that's what Avidya. Karana Shariram is. It is Maya which is Avyakta. Avyakta, not unmanifest. But it is there in Bija Rupa. It is there in Bija Rupa like the Pralaya, Laya Avastha. It has not yet come to after the Laya, again the Srishti starts. Before the Srishti, in the Karana Avastha, Maya is Avyaktam. Then it becomes Vyaktam. Okay. Right? So Avyaktamaya, Vyaktamaya. So it is Antaryami is of course Upadhi Sagita Brahma, the Upadhi Sagita Atma. Upadhi when we say it is Maya, but it is Avyakta. In Vyakta Avastha you see the Jagat Sukshma that is corresponds to Swapna or Stula corresponds to Jagrata Avastha, Swapna Avastha, Jagrata Avastha. There you see the Vyakta Maya. Right? First is Maya is there. When Upadhi is there, Maya is there. It is Avyaktam, later becomes Vyaktam. Okay. Okay, Ji. Thank you. Upadhi is there means Maya. Upadhi, if it is ignorance, then that is what we call Avidya, Avidya Maya. And at the level of it is Samashti, we call it as Antaryami. At the level of Samashti, we call it as Antaryami. At the level of Vyashti, we call the same thing as by the name Vishwa Pariprajnaha iti. Right? Prajnaha at the level of Vyashti, individual, and it is Antaryami at the level of Samashti. So each of the four corresponds to Vyashti and Samashti. They are going to be Upadhi or Upadhi Sagita. Tata Vaishvanara is the name given to Atma with the Upadhi, Stula, Sharira. Same thing, Virat is the name given to the Brahma which is Stula, Jagat which is Upadhi. So Upadhi is Mithya, then Vishwa will be equated to Virat. Similarly, Hiranyagarbha and Taijasa will be equated. Antaryami and Prajna will be equated. Then what is Chita, which is Atma. The first Chita, Brahma, Atma, Brahmatma, Aikyam. Adhyaropa Pavadapyam, it is Jiva Ishvara Aikyam is what is going to be unfolded. Okay. Okay, Ji. Thank you very much. It's very clear. Dhanyawad. Thank you. ಧನ್ಯವಾದ. ಧನ್ಯವಾದ.